No niin, ja kuten nähdä voitte, siis on moottorialustas lavade küljes ja ka see tuulik on ära vahetatud, uus kinnitus on pantud ja kas ja on aeg see üles panna. Lähme paneme ta siis üles ka. No nii, tuulik on üleval ja töötab täiesti korralikult. Ja väga hästi on kõik. Lähme järgmise asja juurde. No nii, olen tulnud taas siia aeda ja hakkan siis seda tuulikult üles panema, nii et panen selle siia näidata, kuidas see käib. Väga lihtne. Ainult mõned kruvid külge ja ongi korras. Ja soo. Huvite. Tuleb välja, et ma pean kõigepealt panema põhja enne, kui ma saan tiivikud külge panna, sest ma ei saa muidu kruvi siit siia külge panna. See tähendab seda, et tuleb nüüd tiivik jälle küljest ära võtta ja uuesti alustada mõned asjad tegemiseks. Nii, tuulikualus on paigas ja nüüd on veel viimane asi see tiivikese külge panna ja siis kahe kruviga kinni keerata, siis on see tuulik valmis oma töö alustamiseks järjekordselt. Et ma kruvin selle siia külge ja siis tiivik on küljes ja ma panen ta üles ära ja siis vaatame, kuidas ta töötab ka korralikult ikka või. Ja nagu näha, siis on tuulik taaskord üles pandud ja töötab täies ilguses. Lähen natukene kauemale näidata natukene, kui suur see tegelikult on. Noh, iga päris massiivne on, nii et imega, et katki ei läinud. Ja seal on see tuulik muidugi ja ega see olekski kõik, et tuulikud on korda tehtud ja vaata, mida siis veel teha. Eks on veel mingit uudiseid maalt. Et see olekski kõik ja nägemis.